Bueno, ta bats'i k'ope, kermanotak, li sk'op smantal ti Jtotike, ti Kajvaltike. Chijk'opojotik ta nupul ts'akal. Chijk'opojotik ti buch'u xa oy xa snup xchi'ile, oy xa yajnile, oy xa smalale. Bueno, también ti tseb keremotik ne. Mu me xavalik mate, bueno, ma'uk ku'un chikan mu jachik, mo'oj, tseb keremotik. Kak xa chanik batele k'u elan ti ch'iel k'opojele. Buch'u to mu'yuk k'oteme. Pero ja' chkalbetik ti buch'u xa nupul ts'akale. Li'e ja' ti buch'u xa nupul ts'akale. Kak xa chachanik tale k'oxetik. An k'u cha'al ti solel mu'yuk xa jun yo'nton ti jujubej yut na chik snup xchi'ile. An k'u cha'al ti ta kaxlan k'ope tal xa xch'aj, o sea, harto, harta ta kaxlan k'ope. Ta bats'i k'op ne tal xa jch'aj yu'un li jmalale. Tal xa jch'aj yu'un li kajnile. Li' xa no k'alale mu jna' k'usi chkut. Ta jxuj lok'el o mi vu'un chijatav. Ja' chlok' batel mi vu'un chilok' batel, xi xa tsnop li vinike li antse. Ta kaxlan k'op one ya está harta. Ta k'elavil Proverbios 10:12. Svun ti Salomone. A'yej lo'il stsoboj ti Salomone. Ja' jun capítulo 10, verso 12 yu'un Proverbios. Na'o me lek viniketik, antsetik, xi ta jcha'chopaltik. Ti mi ja' no'ox xana' stsobel sk'ak'al ajol avo'nton ta stojol ti anupe ta chi'ile, li'e chpok chik'opojotik ta nupul ts'akal. Tsjapuj ta buyuk tana. Tsjapuj ta templo, tsjapuj ta cualquier reunión, tsjapuj ta vecinos, tsjapuj ta amigos. Tsjapuj buyuk, pero chijk'opojotik ta matrimonio li k'ak'al tana li. Nupul ts'akale ja' chijlo'ilajoj tana li. Ay li k'ak'al jol o'ntonale mu me k'usi xchapaj yu'un tame stukiotik o, tame slilinotik o, o tame xch'akotik o. Ta kaxlan k'ope ja' sbi divorcio. Ti mi mu k'el ku'un jbatik li jkuxlejtike, viniketik, antsetik, hasta ch'akbail, sutesonbail chk'ot ta tsutsel. Pero mu me x-och tal ta anojben. Bueno, este, solel mu'yuk to xk'op ti voleje, pero tal k'op li'e, pero yu'un to sutesonbail ta anil, mo'oj. K'unk'un stsak batel lum. Mi lijk'opoj ta odio, mi hermano, stsobel ti sk'ak'al jol ko'ontike k'usi mu'yuk tspasbotik. Mechuk tspas xa k'u cha'al ta jk'upintik ti vo'otike, ti jnup chi'iltike, vinikuk o antsuk. K'unk'un me ch-och tal li choplejale. Tal xa ach'aj yu'un to, skap xa ajol yu'un yan. Y así k'unk'un ch-och tal stsob sba un y mu'yuk chkalbe jbatik. Ja' to k'alal mi tal ti sutesonbail ne, ja' to ta jbusantik skotol un. Mu xijtojobotik, mi hermano, ma'uk jech mataje. Bueno, chakalboxuk mu xijtojobotik porque mu jna' mi xijtojobe. Solo porque li'e ts'ibabil ta sk'op smantal ta jtatal ta k'elek, jech oxal x'al xa ku'un tal ti sk'op smantal Kajvaltike. Pero mi akuxlebinoj taje mi xawutun ek ne mu jna' ek un, mu xjak'bej ku'un jba, mu jna'. Bueno. Pero k'elavil un la me jkiltik k'unk'un la me ch-och tal sk'ak'al sjol yo'nton li vinike o li antse. Segunda parte. Pero li k'anbail one jechuk o la sjol yo'nton li vinike, li antse. Jechuk o la sjol yo'nton li vinike sk'an li yajnile. Jechuk o la sjol yo'nton ti antse sk'an li smalale. Entonces k'usi chk'ot ta pasel un? Ma'uk toj tik'bentik ta sat li k'usi chopol ta spase. Ma'uk stsob o sk'ak'al yo'nton li vinike, li antse mi chopol k'usi spas li snup xchi'ile. Mu'yuk. Entonces k'alal ti mi oy ti k'anbail ne, mi hermano, ma'uk ta jtsobtik sk'ak'al jol o'ntonal. K'e yelan tspas ti kajnile o k'e yelan tspas ti jmalale. Ma'uk yu'un te stsobojoj, mo'oj. Mo'oj. Ma'uk yu'un te stsoboj, ja' to me ilin le' batel jayib k'ak'al ne, a pe jech o to no'ox vol jech, ja' jech xi la pastane, mun chichi. Ta je' mu xijtun ta razón. Ta je' mu xijtun ta mantal. Ba jk'eltik ebil también mismo Proverbios 27, verso 5. Proverbios 27:5. Xi chalbotike. Ja' me toj lek xi. Jamuk to ave ta yalel k'u yalan chavil ti anupe ta chi'ile. Ja' me toj chopol mi amakoj o ave, k'anvanemot no'ox yiluk ta k'elel pe te xanak'oj li sk'ak'al ajol avo'ntone. Chava' cuenta. 27:5 me yu'un Proverbios yu'un Salomón ma taj ne. Ja' la toj chopol ma k'alal k'anonem no'ox ta k'elel pe ti yo'nton xa sna' ke mu'yuk sk'anoj li snup xchi'ile. Ja' la jun yutsil, ja' la toj alak' sba. K'alal ti mi oy k'usi ch'abal lek chi'iltik ta snup xchi'ile, sjam ye ti vinike jechuke. Pero bueno, ma la'ik me buy momento apropiado. Sk'an jsa'tik momento apropiado. Ti momento apropiado ne ja' o k'alal likeluk bu xijmuyubaje, porque oy me xijmuyubaj chavil. Mu skotoluk k'ak'al ma ti solel ta xmuy sk'ak'al jol ko'ontike, oy buy likeluk. Oy buy likeluk chlok' ku'untik palabras de amor. Ja' o jpastik aprovechar ese momento jechuk ne. Jech kuni ajnil kut jbatik un k'u'en xana' xapas tratar ti anup achi'il ne. Algo jechuk une jech k'anoj jbatik. Pero bu xa no'ox ne, ja' chak'elavun kuxlej ek ne. Chavak'bun sk'ak'al ko'nton, chavak'bun jkapemal. Chi'ilin chikapekun, ja' me chilke avelanone, albotik k'usi one. Vo'ot ek ne ants spasuk avu'un ek one. Jech chavalbe ti vinik jechuk ne. Pero sa' o momento apropiado un, porque li jlajebtik one ja' o chavalbe ti k'al kapemoxuke o kapemotike. Ja' te li jlajebtik ne, porque k'al kapemotik ne, kapem sjolik une. Chaval to avaloj ne, ti'obil xbat ku'untik ek uni, kapem sjol yo'nton ek ne, ti'obil stak' tal ek un, tilu jech k'op. Sa'ik ese momento, hasta mi chava'ik cuenta mi lek bate, ta ya'lel satil to ta xtzuts ku'untik. Jk'anoj jbatik un, malubkutikuk, me'elubkutikuk ti k'evi jyijiltik xa batel ne. Oy xa kunin alab nich'nabtik une. To jun yutsil un xkut jbatik une. Yo creo que ta ya'lel satil chijk'ot ta tzutz'el. Porque yu'un me jech chal chavil ti sk'op smantal ti Kajvaltik. Ahora kaltik tal aba jayibuk puntos ti li bu jlajebtik, kermanos. Lajebtik chakut, porque ma'uk no'ox alajibik, lajebtik ta jkotoltik, spechlej banomil, ma'uk no'ox atuk. Ja' no'ox oy van buch'u slajeb juteb. Oy jlome toj ech' no'ox lajem te y jlome jutuk. Bueno, pe te ono noch'olotik jujuti'. Jlom yan ep, jlom yan juteb, pero jkotoltik te noch'olotik. K'elavil. K'alal nakat no'ox jmakoj jbatike o nakat jkelomtaj jbatike, mu jna' k'usi chavalbe abaik ti vo'oxuke. Vu'unkutik ta kaxlan k'ope yu'un ja' ti novios. Bueno, ti noviose mu'yuk ta Biblia, ja' no'ox desposorios, desposadas. Entonces k'alal nakat no'ox jmakoj jbatike o nakat no'ox novio jbatike o kelom jbatike, ta kaxlan k'ope ja' sbi elegancia. K'u cha'al yo' ay atik'aj ak'o lak'an ti tsebe, ti antse ti tsebe? K'u cha'al? Pues oy la elegancia, es que toje' no alak' sba. Sí, jech razón ava'uk ma taj ne, toje' no alak' sba. Jech laj kil jnup jchi'il ma taj, toje' no alak' sba. Ja' laj jt'uj ti bu xa más lek ta skotol ma ti kaloj ek ne, y yu'un ono jech un. Jech la apas ma taj ek un. Y jech ti tseb ek one, k'alal k'ot sjak'el ek one, Jak'bat nan yu'un ti stot sme'e, mi chach'un, mi chatak' x'utene. Yil xa k'u yelan ti kerem tal ne. Alak' sba laj yilun, por eso la stak'. Pero li jproblematike one, mi hermano, li jproblematike k'alal xa kik'oj jbatik ne mi alak' jbatik un. Mo'ojun, sol xa sok un. Sok un, por eso ta jtik'be jba ta jsatik un. Sok xa un, mu'yuk xa alak' sba. Bueno, antsetike oy razón. Porke ja' li oy yalabe, ja' x-ayan yalabe. Entonces, pero ch'ay li s-elegancia patbek'ete. Pe yo'ntonale oy oy yu'un. Och jutuk un chamel ti ta patbek'ete. Pero ants o, ma'uk laj kaltik sol xa ma'uk ants un porke xa sok xa, mo'oj. Entonces li eleganciae oy o. Ja' no k'uxi oy jutuk descuidado o descuidada. Pero yan sk'oplal li descuido no'oxe. Li elegancia, mi hermano, mu sna' xlaj. Li eleganciae, li alak' jbatik chijech'otik sba banomile, pues claro ke alak' jbatik. Xchibal punto bu jlajemtik. K'alal naka to xmakoj jbatike, mi hermano. Ta kaxlan k'ope ja' sbi caricias. A ti caricias se hace con las manos. Li jun k'obtike xjax jun xa ta nekebal, ta xokon satil, yolon eal. Y así. Ahora k'al nupul ts'akalotik xa une, hermano. K'al nupul ts'akal li vinik ne, li ants ne, mi oy jech chana' un. Chlaj malta jo'one, jamal chakalbaxuk chlaj. Ja' te li chopol ne. Ja' k'ojan a'yej vu'une. Mi jechoxuk ono'ox, k'alal li naka to xamakoj abaike y k'alal chak avik'oj xa abaik ne, mi ko'ol o mi jel. K'opoj caricias. Siempre xsak'bik un jech, jech, pero jech avak' maltaji, pero es que mu xixokob. Ch'abal xa xokolun. K'alal mi ka'ybetik sjam smelole, ma'uk spas mantal li tiempoe. Xak' chance pa ke xijbat ta amtel, caricia, mi hermano, mi hermana, li cariciae mu'yuk xkaltik todo el día, mo'oj, chak'bot tiempo xabat ta amtel. Pe ti jna'tikuke oyuk o li cariciae, pero bu chata chich'ayotik. Yoxibal. K'alal naka to xmakoj jbatike, mi hermano. Ta kaxlan k'ope ja' sbi sonrisa. Ta bats'i k'op ti sonrisae ja' li k'usi sbi avu'unik ti vo'oxuke, ja' li xij-umet ta tse'imole. Muk' chijtse'im pero xij-umet. Bueno, ja' sbi ku'un ma vu'une. K'alal xa kik'oj jbatik one, aloka'tik mi jech o kelantik ti va'i sonrisa oyotik one. Ta kaxlan k'op one ja' xa sbi cara amargada. K'u cha'al ti chijelotik one? K'u cha'al ti chi'anij li ch'iel k'opojel ne? Otro jun xchanibal. K'alal naka to xmakoj jbatike, solel ti yech'omal ke'tike. Ta jpastik soltar palabras de amor. Ay, tseb to bueno, alak' amuba. Porke mu'yuk to xkik'ojtik. Tseb eke, k'usi chal jich o te'ek to, no alak' aba. Porke naka to xmakoj jbatik. K'alal xa kik'oj jbatik ne, mi hermano. K'alal xa yik'oj sba li vinik li ants ne, chk'ot ta pasel li Proverbios 10:12 one. Ch-och ta li mu rencor ne. Ch-och ta li rencilla one. Ti ora sí stsobbe xa, tsk'elbe xa smul ti snup ne, ti xchi'il ne. Otro jun yo'bal. K'alal naka to xmakoj jbatike, oy k'usi chapak'alin. Oy k'usi laj jpak'alintik. K'usi mi xachi'e, mu jna', ja' ba k'usi la apak'aline k'al naka to xamakoje. Mi mu'yuk la apak'aline, qué bueno. Jech yu'un ek te jna'ojtuk ek mi oy k'usi laj jpak'alin mi mu'yuk. Entonces ahora k'alal xa nupul ts'akalotik one, mi sik' ek jech ta jpak'alintik un o mi ch'abal xa? Svakibal ta kaxlan k'ope chapas provocar. Ta bats'i k'op ne, k'usi ta alel ti tspasel provocar ne? Ak'o mi mu'yuk k'usi oy ta yo'nton li jun ta vinike, pero vo'ot chasabe sjol. Ti matrimonio chijk'opoj ne. Pero k'al nupul ts'akal ne, mi hermano, mu xa jk'antik pikel un. Ti'obil xa ta jtak'tik un. Ja' me tey vakim punto mi chavak' cuenta, por el momento laj jtatik 7. Laj xa jkaltik va'i, este, toj alak' sba li vinike, li antse la yil sbae. Ti tojobkutik uke, ja' la toj yoch jutuk yech'omal ketik k'alal noviotik jechuke, ja' to kaltik jechuk k'alal xa kik'oj jbatik une. Alak' aba kun ajnil, ximat ti jechuk ti yech'omal ketike. Toj alak' aba kun imalal, xi ti ants jechuke. Ta k'alal xa nupul ts'akal ne, porque ja' xa tey sva'lebuk o. Porque k'al naka to xk'elk'el jbatike, jmakoj jbatike, mu jna' mi ja' no'ox van melel ti alak' sba tseb xkutike o yan o kik'oj ti k'ote. Jeche ech' ti alak' sbae. K'alal naka to xmakoj jbatike mu xk'ot o lek ma ti cariciae. Mu xk'ot o. ¿Qué tal mu'yuk xich' ik'el ne? Lek ya'i meyel, lek ya'i jopilanel. Vinikuk, tsebuk, tsebuk, keremuk. Ma'uk yik'oj k'ot ne, naka laj yak' sba ta caricias. Li verdadero caricia ne, mi hermano, tanto la elegancia, caricia, sonrisa, palabras de amor, ofrecer y provocar ta kaxlan k'op one. Ta pasel xa k'alal kik'oj jbatik jechuk one. Ay sí, oyuk ku'untik ti 7 k'alal xa kik'oj jbatike. Mu xtukik o ma yut nae, hermanos, jamal chakalboxuk. Le'e, ja'al to'ox ku'untik, pas to'ox ku'untik ti 7e k'alal naka to xmakoj jbatike. Ora k'al kik'oj jbatik ne solo al revés skotol un. Ja' te li jlajebtike. Ba jk'eltik avil más li sk'op smantal ti Kajvaltike. Proverbios 5:15. An k'u cha'al yo' tsok yo'nton li vinike, li antse? K'u cha'al yo' tsok yo'ntone? Li vinike xi' chale. Xi' chale, xi' chkalkutike o xi' chalike, mu jna'. Xi' chalik, xi' chkaltik o xi' chkalkutik, mu jna' k'usi ta alel. Pero jkap ba jkotoltik porque xi' chalike vu'une mu'yuk chkal mi xakutike, yik'el ta jut boxuk o. 5:15. Mi bat la ta yan yo'nton li vinik one, ja' la te li chopole. Mi bat la ta yo'nton yan li ants ne, ch'abal la lek un. Li ts'ibabil sk'op Diose. Porque ja' xa ti oy jech k'otem ta pasele. Oy aviloj junuk ants la xa sjip komel smalal porque mu xch'i xk'opojik. Jun to yepal, hermano. Y k'un to xcha' na' to li vinik ne. Ak'o mi sabe yu'un ik'exol un, mu xa xko'laj un. Ta to xvul ta sjol un ti sba ajnil one. Ya mu'yukuk to batem ta yan ti kajnil ne, chba jlajesbe tal yo'nton. K'al batem xa ta yan one. Te ke un ti sba jmalal ne, ja' lek, ja' lek mechuk xa ma ti xchibal ne. Manchuk on me laj toy jba ta stojol ti vinike. Xcha' na' to un, pero k'usibal un. K'elavil ta verso 15. Mi chak'an mu xk'ot atojol ta jone vinik, ta jone ants, k'elom aba xchi'uk ti yavil ava'ale. Ja' me uch'a no'ox ti avuni a'al avuni tuke ti te ta yu'un ich'amleb. Ti avuni a'ale, li' ma'uk me bats'i cisterna, ma'uk me bats'i tanque. Porque li' cisterna significa xch'amleb vo', tanque, cisterna. Pero k'alal xa kaltik, lek li vinike, lek li ants ayut snae, mi yu'un ono'ox chbat ta yan ti jol o'ntonal ne, hermanos. Jamal chakalboxuk, mu xbat ta yan. K'alal oy k'anbael ta yut nae, mu xbat ta yo'nton yanma li antse, mu xbat yo'nton ta yanma li vinike, mu'yuk. K'usi tsk'an un, kapal kaltik abaik, hermano. Oy to spojonbail ma li antse. K'alal xatsabat sk'exol ne, xlok' ta alel yu'un un. K'u cha'al chasabun ti jk'exol ne si li' oy ants une? Pero meleluk un, porque yan ti mi ja' no'ox te oy ants. Naka no'ox, k'u cha'al oy sman ali s-aparatoik, mu jna', mi televisión, naka chba bejluk ta yut sna, mu'yuk tsk'el one. Mi la sman srefrigerador, mu'yuk bu ali slo'be o sbotal ne. La sman smicroonda, pero mu'yuk bu ali sk'ixna o sve'el ne. Entonces k'usi chpas spas mak yut na? K'alal ti me melel jtunelot la ak'ot ants, x'al to avu'un un. K'usi chak'an kunimalal, li' oy ants un one, ants ba sa' y ants li' oy un one. Pero meleluk un, porque mi oy k'op one, mu xlok' ta alel ku'untik taj ne. K'usibal televisión te t'inil ta yut na, mu xtun, mu stsak, mu xtil ne. K'usi xtun o te oy t'inil el refrigerador, k'alal ni siquiera na sikumtasel bot ne. K'usi xtun o oy microonda ta yut na, k'alal ni siquiera tsk'ixna xa ve'elil ne. Pero k'alal melel chijtunotik, chi'ech'otik sba banomil ne, k'usi antsil chba sa'un kunimalal si li' oy ants un one? Pero antsuk xa'ech' ta sba banomil. Vinik igual. Xlok' ta alel yu'un ti vinike te ke este kun ajnil, k'usi vinikal chak'an un si li' oy vinik une? Pero vinikuk ta k'ak'altik, vinikuk ta ak'obaltik. Ma'uk no'ox to, sino que vinikuk ta k'ak'altik, vinikuk ta ak'obaltik. Oyuk ti tojol vaj ne. Oyuk ti k'usi xtun yu'un ti ants ne. K'al ch'abal ne, oy razón yu'un ti ants une. Y k'un to un ta jcha'na'tik un. Mi jamal nopben tana li' une, k'elavil k'usi chalbotik la palabra de Dios. Mu me jk'an xavuch' sba tel yan vo'. Ja' me lajeso, tuneso, uch'o ti te oy ta yut anae, ti ava'ale y xchi'uk ti yavil ava'ale. Lajeso me un. Entonces, palabra de Dios. Ja' lajesbo sbel, ja' lajesbo ya'lel ti avuni pozo atuke, ti avuni cisterna atuke. Mu me xbat avo'nton ta yan pozo, mu me xbat avo'nton ta yan eli vo'. Ja' lajeso li avu'un atuke. Li' ma'uk me bats'i vo' chk'opoj, chikin ta ava'i lek, ma'uk bats'i vo'. Entonces, Jeremías 2:13 igual. Jeremías 2:13 también. K'elavil ti jteklumale, xi ti Diose. K'elavil ti jteklumale. Ja' no batem yo'nton ta spasel ti chopole. Laj yiktaik un komel. Ja' yiktaik komel ti lekil vo'e. Claro, relación con Dios mi lijk'opojotike, pues, claro, te oy lekil vo' yu'un ti Diose. Va'ne sjipik komel ti lekil vo'ne, ke li' oy ta kok ta jk'ope, xi li Diose. Sa' parte yu'un li a'alik. Pero bu chata, mi ja' no bat yo'nton ta sa'el li vinike, li antse, li yu'un li a'al yu'un li tuke, ch'abal me lek chk'ot ta lok'el. Melel, hermanos, li k'usi chal li Biblia melel. Ma'uk jutbil. Mi bat jnopbentik ta yan, pe mu xtun chkil ma'tik jchi'ile, vinikuk o antsuk, mu xtun. Ch'abal lek. Alak' sba mak'ala tseb kerem un grito xe pelene, wotzib xa un, sok xa un vinikuk antsuk. K'elal avilu. Mu'yuk xa yutzilu. Mu'yuk xa chak' ma ti patom o'ntonal ne. Xtal xa jmuch'ajtik yu'un un vinikuk vantsuk. Xtal xa jch'ajtik yaluk, pero bijan me, xi la palabra de Dios. Sk'op smantal Kajvaltike chal bijan me. Sk'op Dios, hermano, mu'yuk tsjut. Bijan me, xi sk'op smantal Kajvaltik. Mi la sa', mi la pas k'usi tsk'upin ajol avo'ntone, avaloje lek. Bu chata chachana' ti ok'ome ti cha'eje. Toy avil asat, k'elal avil buch'u xa snuptan xa paltae. Bueno, a ti jmakojan ayeje, mi hermano. Va'ne la muk'ul sat amalal, xkut ti antsetike. La, k'u cha'al ti la muk'ul sate amalal? Skoj xa no mu'yuk chak' tak'in yiluk y jech o xal un. Tal tok ti junone ja' snitbun lok'el tal 100, chib 100 tanil un, bat ta yan ko'nton. Lo'lael, mi hermana, lo'lael. K'alal naka to no'ox lo'laele, snitik xa lok'el ma li billete de 100, 200, 500e. Nitkutik xa lok'el k'usi talel. Be mu lo'lael. Ta jmala, hermana, mu xalaj ta lo'lael. Porque li'e palabra de Dios toj lek jamal chal. Vinik igual. K'u cha'al ti oy problema ta yut sna ti vinikone y ants xchik ta komel y ants xba sa'one? K'u cha'al? Mi jam jnopbentike, mi hermano. Xka'ybetik sjam smelol. K'elila no avil k'usi chal la palabra de Dios. Li'e ma'uk no me ch-albat ants, ma'uk no me ch-albat jun ta vinik, ch-albat skotol vinikuk antsuk. Ch-albat jkotoltik. Li palabra de Diose y melel xk'ot ta pasel. K'alal mi ja' xa snop batel yan ants li sjol yo'nton li vinike, ja' la sbi cisterna rota. Ya lo ha echado a perder su vida ta kaxlan k'ope. Ya lo ha echado a perder. Laj xa stuki ma li skuxleje. Bueno, a lo mejor nanatik oxuk ta duda, bueno, pe k'uxi tajone, pero oy vu'un mu'yuk tukijem kuxlejne. Jech, depende ta yipal avu'un, mi hermano. Pero buch'u ono ch'abal yipal yu'un, ch'abal yu'un tak'in, ch'abal yu'un abtele, jeche' stik' sba ta problema. Ak'o no mi oy jtak'intik ti jechuke, ma'uk sventa tey. Bendición yak'ojbotik ti Jtotike, ti Kajvaltike. Kich' jbatik ta tuk'il, jk'an jbatik xchik ti jnup chi'iltike. Y keltik batel más. Bueno, pe k'usi xchapanobil un cha? Xchapanobile chak'botik Kajvaltik. Proverbios 25:15. K'elavil xchapanobil xa me. K'usi ta utel, k'usi ta pasel. 25:15 yu'un Proverbios. Y pasotik k'u cha'al xa kaltik li' ti vak toj sne. Jechuk o te avajnil chata ta k'elel k'u cha'al amakoj to'oxe. Jechuk o li amalal chavil k'u cha'al naka to'ox amakoj abaike, makoj jbatike. Jechuk o, ja' sbi elegancia. Jechuk o. Toje' no alak' sba li antse, alak' sba li tsebe, alak' sba li kereme li vinike. Ja' sbi elegancia. Jechuk o k'alal xakik'oj jbatike. Caricias, jechuk o ti k'u cha'al naka to xmakoj jbatike. Ti va'i caricias xa kaltike. Ja' jun ti k'abal ta nekebal, ta xokonsatil, ta yolon eal, y así. Sonrisas, palabras de amor, ofrecer y provocar. Oyuk ta dentro del matrimonio taje, no hay problemas. Lo triste sobre el ch'abale, bueno, la xa kak' cuenta ch'abal. Ak'o oy mi buch'u xiem, bueno, mu jna' k'usi sbikun, pero sí, a lo mejor oy jujuntik nan oy con un, oy nan jayibuk, por ahí el 10% con un amor de corazón. Oy nan 70%uk oy con ese amor fingido. Fingidoe ak'a xa no'ox smak satil. Fingidoe ak'a xa no'ox para que mu xkap sjol li snup xchi'ile, pe yo'ntone sol xa sokem, kapem, ilinem. Ja' fingidotaje, jich xa no'ox chak' ta ilel. Ahora, 25:15, solución. Oyuk la smalael yu'un ti vinike li antse. Oy xchoplejal amalal vinik, estoy seguro que oy. Pero ja' la stun paciencia. Mu jna' ono mi o la ak'opon Kajvaltik ne. Mu jna' ono mi la akejan aba one. A lo mejor porque oy la yalobikun también ta jak'el, ta albel. No me la ak'opon Totik. Laj, k'u yelan chak'opon Totik. Bueno, kejan ba chkal Dios, Kajval, jelbun li jmalale, xi li antse. Mechuk mal ta jun, hermana, mechuk. Vinike ke igual, Kajval pe jelbun li kajnile, sol ch'abal lek. Mechuk. Ma'uk yu'un tsk'an sjelbe skuxlej li yajnil li vinike, ma'uk tsk'an sjelbe skuxlej smalal li antse. Mechuk ma ta jun. A ti lek sta oe, li antse chk'opoj, pe ayenemuk ta yo'nton un, ma'uk me naka chachan, porque mi naka la achane, chak'opoj xa jech, pe mu'yuk ayenem ta avo'nton. A li jchantikuke. Li antse xi chk'opoj jechuke y tskuxlejin. Kajval, jelbun ti jkuxleje. Mu xa xitak'tunuk ta stojol ti jmalal ek ne, Kajval. Mu xa ilinemukun ta stojoluk ti jmalal ek ne. Ahora sí. Pero ma'uk me naka tspas ali rezo un, ma'uk me naka tspas oración un, yu'un me melel ak'o jeluk ti skuxlejele. Vinik igual. Mi yu'un chil k'u yelan ti yuts nae, ma'uk Kajval, jelbun ti kajnile, toj eno chopol, mo'oj. Jelun Kajval, jelun Tot, jelun Dios, jelun. Es que vu'un ta jsabe sjol, ta kape sjol li kajnil eke, vu'un ta jlike sba li k'op eke, Kajval, jelun. Mu jna' k'usi achoplejal, k'an ajelel, pero mi ja' no'ox chajel aba la anup achi'ile, mo'oj ne. Chijch'ay mal taje, mi hermano. Li' chalbotik 25:15. Oyuk la ti paciencia one. Melel xchapanobil ti k'ope. K'alal mi oy xa bu avi kapem tal ta anupe ta chi'ile, vo'otel lek chatak'be, chapajojej tal. ¿Sí? Igual noch'an vo Efesios 4:2. Yo creo que la avabe estamos melol. Mi mu'yuk laj ka'itike, pero mu xa k'usi xkutik más. Bel chabel li k'alale, y Dios xak'botik bendición.